to ty. Bardzo dziękujecie, że przyjeżdżacie. Widzę te same płcie niektóre, a widzę również nowe osoby. My przyjechaliśmy do Was na tydzień i też przywieźliśmy dużo nowych rzeczy. Nowe pieśni, nowe osoby, nowe pomysły, nową energię. Rozumiecie? Zobaczcie, nie robię tak. To dokładnie odwrotnie. Tu nie biorę, tylko tu. Tutaj czuję, tu powietrze wchodzi. Nie? Dobrze. I puszczam. Ja uwielbiam ten moment, wiecie, u chórzystów. Ponieważ jak chórzyści to robią, to część chórzystów ma zawsze taką minę, jakby chciał mi powiedzieć, mi się nic nie rusza. Oczywiście pamiętajcie, że też tak nie pójdą tak, nie? Delikatnie się ruszą, ale ważne, żebyście czuli, że jak oddychacie, że powietrze powinniście czuć tutaj, nisko, nie? Niektórzy jak się mają robią potem rodami. Startowali gdzieś. Zobaczcie, tutaj nie. I uwaga, to nic nie oznacza, żeby nie było, nie? To są jakieś zaczepki. Dobrze. To teraz zobaczcie. Teraz rozciągamy. Zobaczcie. Co to jest za samogłoska? Skąd wiecie? Zobaczcie, jak ułożę usta, mogę nie mówić, ale będzie widać, jaką pokazuje samogłoskę. Tak? Zobaczcie, teraz uwaga, robimy taki eksperyment. Ja pokazuję, jaka jest samogłoska, a wy też pokazujecie, ale nie mówicie. Tylko mi pokazujecie, że to jest tak. Dobra? Ale nie mówcie. Po jednym takcie, tak? Utwory, czas w utworze liczymy w taktach, tak? Czyli będzie raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Zajdzie tu do nas. Dalej.
Swagga-dagga-dee-doo.